Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora, David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis Riley Laksa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Diala, Rudy and Reina Ocampo, Annie Biciel Santiago, Pineda Santiago family, George and Pam, Arwin and Dory, Teresa and Renante Santiago, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Komi Junior and Senior, Legion of Mary, Medi and Elena Villacruz, Sunny Alfonso, Chona Dizon, Boy Pekson, Arvin and Joy David, Sito and Susan Giao, Mr. and Mrs. Giao, April Lopez, Ramses and Mary Grace Inco, Rolly and Betty Flores, Valentina Vitug, Ray and Sioni Vitug, Roland and Che Gaza, Nelson and Cynthia Aguirre, Bernard and Kisses, Lito and Bonet David, Jojo and Joan Inco, Jack and Mai, KP and Jinky, Kat Bitug, Anklen Aguirre, Erickson and Leah Rodriguez, Richie and Lou Mendoza, Narzen Sampang, Jojo and Karina Serrano, Rose Deirit, Rosario Manabat, Corazon Zuniga, Avelina Santiago, Rosita Romero, Corazon Barbasa, Ligaya Deirit, Wilma David, Christina Lumanog, Josefina Serrano, Amelia Nuestro, Maria David, Mirna Roque, Ricardo Ibay, Jose Pinlac, Angelina Estrella, Socorro Ignacio, Feli Velasco, Catalina Ocampo, Juanita Cortez, Maria Sibug, Marita Angeles, Tom Parico, Marlene Sabado, Perry Anthony Ocampo, Prince Tomas Parico, Princess Kia Parico, Princess Ezra Parico, Zenaida Tubia, Irene Baluyot, Richel D. Salazar, Catherine Rodriguez, Julieta Salonga, Aurea Kayanan, Corazon Bisda, Milagros Navarro, Dominga Kayanan, Rosalinda Yumul, Lucila Flores, Rita Chonco, Seni Pereras, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharol Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Sterwalt, Brian and Marlene Leiter, Winston, Jenna, Wiley, Midel, Ashley, Macy, Carlos Roque, Carlos Roque Jr., Jose Aquino. Para king birthday nang Jeffrey Guevara. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Perdy Nuki, Lita Manarang, Vivian and Julieta Lapira, Abner Eugene Gozum, Eduardo Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly and BJ Manlutak, Chi and Jay Careon, Johnson, Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova, Niza, Niel, and Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melba Suba, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ramonita and Ronald Bolos, Eileen Mañalac, TJ Castro, Randolph Latorre, Mark John Abarde, April Kayanan, Aliana Marie, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred Kayanan, Eileen Gonzalez, Aaron Jezreel Arceo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Irene Between, Joseph Alan Between, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Celia and Bisel Borlongan, Mark Manlutak, Ricarita Regala, Anja Mendoza. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Enedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Saqueus Meneses, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencia Oligario, Akiko and Teresia Tsukamoto, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Dungca, Gabriel Ragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict, Parico Columbina Inco, Jenna Lee Gatbonton, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Karen Bautista, Claro San Antonio, Erlinda Garcia, Juan Kaoleng, Minerva Kayanan, Josie Inco, Jerry Cruz, Juana Manlutak, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Engineer Fred Menes, Araceli Valerio, Aiden Lopez, Elena Lacson, Jesus de Jesus, Sherilyn Aguilar, Aina Fatima, Reynaldo and Danilo Lorenzo, Normando Paulo. Ay pu, atin yang push, ana. Alay, okay na pu. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Raymond, Mark, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Piping Bituin, Francer, Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Epifanio, Anacleta, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Holland, Rodolfo, Felipe, Paulina, Elfreda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Clarita, Carlos, Jimmy, Jesus, Joy, Clemente, Marcela, Susing, Crisanta, Crisan, Jeff, Jose Senior, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Alfonso, Dolores, Avery, Vicente, Marisa, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Saturnino, Charmaine, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Aden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Elizabeth, Milagrosa, Josefina, Fortunata, Alejandra, Canasa, Alejandro, Calma, Concha, Teresita, Gertrudes, Maria Corazon, Corazon, Virginia, Herminia, Lourdes, Marina, Gundang, Milagros, Lolita, Serafin, Ronald, Gorgonia, Siana, Amelia, Eli, Julieta, Melchor, Furita, Josephine, Escolastica, Manuel, Henedina, Deogracias, Petronila, Marcelo, Vivencia, Anatolia, Nulud, Alexander, Arnold, Felix, Kathleen, Remedios, Laksamana, Wigberto, Sofia, Bernadette, Nika, Raquel, Curvy, Gregorio, Anthony, Ana de Castro, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Milit, Guillermo, Rosario, Roel, Onofre, Natividad, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Federico, Zenaida, Noel, Dison, Gina, Samson, Ireneo, Rosalina, Florencia, Julieta, Juana Manlutak, Clara, Lona, Jean, Libertad, Guillermo Senior, Aurora, Alfredo Sanchez, Simeon Tayag, Shikina Santiago, Roselina Alfonso, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kabang pagumpisan taya iting misa, ganakan tala pamu ding kekatamung kasalanan. Lalung-lalu na ring penandit a e tamu meging masikan lub king pamamie patutu king kekatang kasalpantayanan. Anyawaran tamu ing pakalulu na ning Dios kabang ngan tang sasabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing lingap mu lalagpas karing angganan ding lahi at bansa, miraras angga karing pusu ding sablang mabie. Mananu na sanang ding pader a bibili na ning makapaunang pamanatul pilatan mi, malasak la lalam ning alino ning makayatyat mung gamat. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Minta la king ari ring opisyal na at sinabi ra keya, "Sukat yang paten i Jeremias, painan no lub ding sundalus na ning siudad king pamagsalita na. Daraptan na ing anti kanyan pati na karing taung mitagan king siudad. E no sasaupan ding memalen, nasa na mu ing pamatakutan na la." Nganang mekibat Aring Sedekias, "Nung makanyan, daptan yu ing buri yung daptan keya. E ra ko pigilan. Inya kinua ra ku at kapamilatan da ring lubid, bildug da ku king talaga ning prinsipi Malkias a atyu king patyu ning palasyu. Ala yang danum ing talaga, burak ing atyu karin, at mikutkut ku karin." Minta ya i Ebed-melek at sinabi na king ari, "Makamal a ari, e pu ustu ing depatan da reting lalaki. Bildug de i Jeremias king talaga, siguradung mate ya king danup, uling ala nang pamangan king siudad." Kanita inutus na ning ari king magdala yang 30 lalaki i Ebed-melek, ban isaka ra ku king talaga bayu ku mate. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Menaya kung mipnung kapibabatan king Ginu, linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Leko na ku king kulkul a malalam at king maglaklak a burak. Bitis ku keyang tiklu king metung a batu, at kaku telakad keyang pekatatag. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Pinili ne king asbuk ku ing bayung dalit. Dalit yang kapurian para kekatamung Dios. Dakal la reng manakit at mitakutan la at manalig la king Ginu. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Mayna ku man at pakalulu, dapot e na ku kalingwan ning Ginu. Ika ing kakung talasaup at talapagligtas, marapal mu ku sanang saupan, O Dios ku. Ikatamu ngan pu. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ngening mipadurutan tamu karing anti kareting dakal a saksi, sukat tamung ilako ing nanuman maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning maragul a kapibabatan, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. E tala lalako ring panimanman tamu kang Jesus. Uling keya manalumpakan ing kekatamung kasalpantayanan, ibat king mula angga king sepu na. I Jesus e ya pepaisira lub uli na ning krus. Bagkus, pauli na ning tulang makapanaya keya, e na pinsingan ing kamarinayan a mamantabe king pangamate na king krus. At ngeni, atyu makalukluk king wanan ning tronu ning Dios. Isipan yu namu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung sama ring taung palpikasala. Inya, e yu painan ing lub yu, at e ko tutuknang. Uling king pamakilaban yu king kasalanan, angga ngeni, e yu pa kailangan ing mibubu king kekong daya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiramdam la king siwal ku ring kanakung tupa, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, "Dinatang ku ban patawan ke ing yatu, sana milalablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. O tagalang isipan yu ing dinatang kung magdalang kapayapan keti king yatu. Sasabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni, ding lima katau king pibale-bale, misalangsangan la, atlu laban karing adua, at adua laban karing atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babai, at antimurin ding katuangan a babai at ding manuyang a lalaki." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran kung kapatad, mayap a sisilim pu kekayu ngan. Pakiduang ye pu ing mayap a sisilim karing kekayung kasiping a sisimba. Mayap a sisilim pu kekayu pu. Lupa no pung sisilim lupa ding kasiping yu. Matundu na la. E ku pu balu nung kabang pakiramdaman yeng mababasa ing ebanghelyu, kabang pakiramdaman ye ing ebanghelyu, nung e kayu mengabigla, e ko kaya mengaeskandalu, o kaya pota migtaka kayu, o ba't makanyan ya sasabian ing Ginung Jesus king kekatang ebanghelyu? Nanu waring sinabi na? Dimdam yu, ngana ning Ginu king ebanghelyu, "Dinatang ku ban patawan ke ing yatu." King English translation ning gospel ngana, "I came into the world to bring fire." Ban patawan ke ing yatu. At king metung na pang dake ning ebanghelyu, nganang sasabi ning Ginung Jesus, "Pota galang bala yu, dinatang ku keti king yatu ban magdalang kapayapan. Ing sasabian ku kekayu," ngana, "e kapayapan, nune pamisagsagan." Again, in the English translation of the gospel, Jesus says, "I came into the world, ne, to bring division." Division. Pamisagsagan. O reni kanu reng dadala na ning Ginu. Patawan ing yatu. He came into the world to bring fire. And not just fire, but also pamisagsagan, division. O, ba't makanyan? Bala ku sang ing Ginu, ing buri na, kapayapan. O ba't ing dadala na, gulu, pamipate-pate, pamikawa-kawani, o ba't api, o ba't silaban ing yatu? Kaluguran kung kapatad, pabustan yu pung gumamit tang metung a kuwentu. Gumamit tang metung a kuwentu, ban kanita, mas lalu tayang aintindian ing kabaldugan na ning sasabian na ning Ginu tang Jesucristo. E ku balu nung dimdam yu ne itang kuwentu, the story of the potato, an egg, and a coffee bean. Kareng e pa pamilyar kaniting kuwentu, papustan yung kuwentu kekayu. Ing kuwentu tungkul king metung a patatas, metung a ebun, at metung a binutil kape. Misan kanung aldo, ing ima na ning metung a anak, buri neng turu ing anak na karing importanting aral king bie. Ban ituru ne ing anak na kareng lessons king bie, kinanwa yang metung a kasirola, itang kasirola nga ita sepakan neng danum. Anyang atin neng danum itang kasirola, kebit ne ketang kalan. At saka ne sinindi itang milalablab ya king api, ban agad yang bukal, ban agad yang mipali itang danum. At king arapan, king akakit na ning kayang anak, Kinua ne pu ing patatas. Kebit ne ketang bubukal a danum. And guess what? Nanung milyari ketang patatas? Uy! Naku yatang, ala yatang sisimba Betis. Nanu pung milyari king patatas? Nanu pu? Megi yang french fries? Megi lila? Nanu pung milyari king patatas? Melambut ya? Melambut ya kabud? Ikua na pang melaso. Malapit ne maging mashed potato. Kaybat kinua ne ning ima ing metung a ebun. Kebit ne ketang bubukal a danum king arapan at akakit na ning anak na. And again, guess, nang milyari king ebun? Don't tell me megi yang sunny side up. Of course, megi yang hard-boiled egg. And finally, thirdly, kinua ne ning ima ing metung a butil kape. Ali pu itang Nescafe ing inuman tamu, ne pu. Talagang binutil ya pa. Kebit ne king danum. Nanung milyari ketang kape? Nanu pu? Megkule yang kape ing danum. Megi yang kape ing danum. At nganang tinuru king kayang anak, "Anak, makanyan ing bie. Nung kalupa na ka ning patatas, potang daratang ing kapagsubukan, daratang ing kasakitan, imbes na kumayap ka, maging kang maina lub. Kalupa na ning patatas, bayu ya miras king bubukal a danum, aneng kasyas. Dapot kabaldug na ketang bubukal a danum, maibug yang masira, maibug yang malaso. O reni, detang taung agad susuku ing oras ning kasakitan." Itang ebun, yang kabaligtaran na nitang patatas. Malambut la king umpisa, sabian ta namang maganaka la king umpisa, mayap la king umpisa, e la man bulad-bulad. Dapot dinatang ing kasakitan, dinatang ing kapagsubukan, ot misyas ya pilubluban. It became a hard-boiled egg. At ngana king keyang anak, ing panikwanan mu, ya pin itang katlu, itang binutil kape. Bakit? Uling, ing oras ning kasakitan, linwal ya lasa. Linwal ya lasa. E na pebureng sinyas ya uli ning pali ning danum, ing binayu na ning kape, ing mismung masakit a sitwasyun. Dinan na ning lasa ing danum. Pauli na ning pali ning bubukal a danum. Ngana ning Ginu, dinatang ya ban magdalang api patawan ning yatu. Dinatang ya ban magdalang pamisagsagan. E ban kanita mangulu ya mu, nune kalupa na ning binutil a kape, kapamilatan ning kasakitan, kapamilatan ning pali ning api, at ning pamisagsagan tamu, lumwal ing tune tang lasa. Ngana wari, ban lumwal ing natural a kayapan tamu. Ban lalu tang maging matibe, e kalupa ning patatas a melambut, e kalupa ning ebun a mesyas, nune maging pang mayap, lumwal ing lasa. To bring out the best in us. Kaya pin pansinan yu, nung ala kayung mineral water, kua kayu mung danum, tap water. At bayu ye inuman, nang dapat dang gawan? Pabukal me pa. Padalan me pa king api. Potang dinalan ne king api, binukal ne. Of course, e mu ne man inumang bubukal ne. Malyari mu neng inuman. Bakit? Uling ing api, papakit na ing tutu. kekatamu. Papakit na ning api, papalual na ning api ing katutuan king sarili tamu. Makanyan mu naman ing pamisagsagan, division. King pamanukit ta king Apung Ginu, ngana wari, e tamu apigil, e tamu aiwasan ing ating gulu, ating milaban, ating pamipate-pate. King pamanukit ta king Apung Ginu, ngana pin itang metung a matuang pari, nung minsan, nung e ka makipate, ala kang asalese. Neng minsan kailangan mu pang makipate, kailangan mu pang makipate, ban atin kang asalese. Nung e ka makipate, makananu dang abalu nanu ing prinsipyu mu king bie? Nung e mu ipaglaban ing keka, makananu mung apakit nanu ing maulaga para keka? Anya pin ing api at pamisagsagan, papakit da ing katutuan king pangatau tamu. At e mu ing katutuan, nune patibayan da katamu ring makanti ning sitwasyun. And so, my dear brothers and sisters, our gospel today reminds us first that our life as Christians is not a bed of roses. Following Jesus is not a bed of roses. Nanu pu ring sasabian, e masaguli. Nung Kristiyanu ka at buri mu komportabling bie, ing kasalpantayanan a iti e ya para keka. Nung Kristiyanu ka at ing pantunan mu alang problemang pamibie-bie, manawang pamibie-bie, I'm sorry, but Christianity is not for you. Kareng pung maralas sisimba, susuyu, mag-serve king pisamban, maralas asasabi da ring aliwa, "O, ba't nung ninu pang susuyu king pisamban, ila pang dakal problema, ila pang dakal arapan a kapagsubukan king bie." My dear brothers and sisters, Jesus came into the world, e ban magdalang marimlang danum. E dinatang king yatu, ban pagdalan na katang mild a danum, maligamgam a danum. Dinatang yang magdalang api at pamisagsagan, magdalang bubukal a danum. E ban sumias ta pusu, e ban kumayna ta lub, e ban lumual ing lasa tamu. Lumual ing natural a kayapan kekatamu. And in the process, we give the best witness, the best testimony to our Christian faith. Amen. Talakad ta ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itangan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus, ing katmuan ne ing keyang iglesia at ing yatu king api ning keyang lugud at bie. Karing balang kayaduanan nga tamu pung makibat, Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ulitan tayu pu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing iglesia mu, king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring anggang iglesyang Kristiano, king nasang magobrang alang pagal king pamisan metung da keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntuk ding bansa, king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan, para king kekaming yatu, at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangang dumalan king api ning kasakitan, kabiguan at kalibakan. E mo sana paintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, patawan meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring meligamgam a kasalpantayanan o melili king dalan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi, king api ning kekang lugud, ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginung Jesus, mananu na sanang ing api ning pali ning lugud mu, at ing pamisagsagan a bunga ning kekeng kasalpantayanan, maging dalan ban munye keng patatu king pamanukyi mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu iting kekeng sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami. Tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mong pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning banal mung Espiritu. Tinipun mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ka, Ginu, Dios. Banal ka, Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, a keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus ta ngeni king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iduang ye ngeni ing kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramentu, pakisanmetung mu kami kang Kristo. Kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis keya keti king yatu, apakiabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Announcement pu. Agkatan da kayu pu king August 15, Lunes, alas 9 ning abak, ing launching ning catalog o inventaryo ding paintings, artifacts ning parokya. Itang 5:30 ning gatpanapun, ing misa ning fiesta ning pangadala na banua ning Birhen Maria. Sana pu makatagun tayu. Salamat pu. Ing migmisa tamu pu, i Reverend Father Anthony O. Cortez, maka-assign ya pu king Mother of Good Counsel Seminary. Among dakal pung salamat. Correct ya mu pu. Aku pu i Among Jerome Roque, Spiritual Director pu king Pre-College Department ning Mother of Good Counsel Seminary. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa miyampang ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu.